Besok lagi deh, Pak. Anu, Pak Yunus. Menghadap Pak Karolo. Itu lagi menghadap Pak Karolo. Pernah.